Syirik khafi, di dalam kito manyambah Allah, di dalam awak mangingat Allah, tapi hati kito lah mandua, takana nan lain dek awak. Mangkonyo Allah bangih ka awak. Mangkonyo sumbayang tu mah, Allahu Akbar. Lenyap pandangan ka dunia, lenyap pandangan ka tubuah ibu bapak, nyato kito mangingat Allah. Nyatokan Muhammad yang badiri ibu bapak, tagak badiri batua. Nan tagak, nan badiri, nan batua sia? Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua? Nan tagak tubuah nan kasa, nan badiri tubuah nan batin, nan batul iktikad dan makrifat kapado Allah. Mangko banamonyo tagak badiri batua. Iyo, Bu? Iyo, Ma? Di nan tagak sia? Tubuah kasa. Konyo. Dari kapalo sampai ka kaki dipandang inyo barupo, diawai inyo taraso. Bagadang, baketek, batinggi, bagandak, baitam, baputiah, bakuniang. Konyo, Ma? Api, angin, tanah. Api darah pado kito, angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Konyo, Bu? Bungkuih, kotak, bukan inilah diri kito nan sabananyo. Ako nan tagak, Mak. Nan badiri apo? Yaitunyo di baliak tubuah nan kasa ado tubuah nan aluih. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Sia nan insan tu, Mak? Akonyo, Mak, tubuah nan aluih, Muhammad namonyo, nyawa namonyo, A'yan Sarita namonyo. A tu nan badiri, Mak. Kemudian yang betul adalah makrifat dan iktikad kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo makrifat luruih kepada Allah, mangkonyo lanyaplah pandangan ka alam, lanyap pandangan ka tubuah, nyato Muhammad yang badiri untuk mangingat Allah. Ditingkiakan di salampi, kato ibu bapak, nan tubuah batin Muhammad namonyo, nyawa namonyo, dipulangan kapado sifat Allah yang tujuah, banamonyo si ujub am. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, iko yang dikatokan sifat Allah, si ujub am namonyo, dan sifat Allah lah yang manyambah zatnya. Kalau lah model itu, Mak, sumbayang, barulah Mak sumbayang, Bu. Rindu awak solat. Takuik awak maninggalkan solat. Dari zuhur ka asar awak rindu. Dari asar ka magrib kito rindu. Dari magrib ka isya kito rindu solat. Dari isya manunggu subuh, kito rindu dengan waktu ka waktu. Ko akan muncul dalam kehidupan awak, Mak. Kalau lah duduak kaji nan macam iko. Kadang-kadang ka indak, Mak. Lah